Il est 7 h du matin. Puis on s'en va faire l'activité. Oh, there's no need to be the one to open up and make amends. And I've been waiting here for all this time to find a way to make you understand. It's kept me up for all these sleepless nights. Just say it again. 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 You've been trying not to need someone, but you'll always be alone in the end. And if you wanna take a chance on us, I'll take care of you like nobody can. And I've been waiting here for all this time to find a way to make you understand. It's kept me up for all these sleepless nights. I just wanna hear you say it again. Just say it again. Just say it again. Just say it again. Je suis arrivé à la première destination. Ça s'appelle Lamlir. Je suis avec mon chauffeur de tuk-tuk. Oh wow. Har du nhiều láng á? Ouais, c'est quelque chose pareil, monter ici. Ouh. Ça fait du bien. Donc voilà, je suis arrivé à Boussera. C'est une place où il y a les chutes d'eau. C'est ça. Essayons ça. Une bonne viande sèche.
Ivy l'autre me. โลจะกดทอดอ่ะ ได้เลย On va sauter. On est, hein? Ouais. C'est de fou ça. Ça tire. Allons-y pour un round 2. Hey. Donc, j'ai bien mangé. J'ai été au resto un peu après l'excursion, les promenades de la journée. Je me dirige vers mon hôtel. Travailler un peu sur les vlogs et tout et relaxer dans le fond. Mais j'ai continué à chercher pareil. En plus, il y a du courant, donc je sais pas si la caméra allait être là encore. Honnêtement, une demi-heure à rentrer, sortir, rentrer, sortir. On a fait chacun notre tour, on n'a pas lâché. Et puis, c'est une leçon à apprendre. Ne jamais sauter avec ça sur le poignet parce que c'était comme ça dans le fond. Et puis, ça a lâché pendant mon saut. Ouais.